Ond mae yna wahaniaeth rhwng y drwg a'r person sy'n gwneud drwg. Dyna beth ych chi'n sôn amdano fe fan hyn. Y sawl sy'n gwneud drwg i chi. Dyn ni ddim yn cyd-fynd a beth mae person yn neud. Dyn ni ddim yn cytuno gyda'r drwg mae person yn neud. Ond dyn ni ddim yn dial chwaith. Dyn ni ddim yn dial chwaith. Ac mae'r arglwydd yn rhoi enghreifftiau i ni. A mae'n bwysig iawn, a mae'n hyfryd iawn bore yma i allu dweud hyn. Mae'r enghreifftiau yma i gyd yn pwyntio at Iesu Grist. Mae'n dweud wrtho ni, a mae'n dangos yn ei fywyd. Nid fel yr athrawon eraill yn ei amser gwrandwch ar beth maen nhw'n dweud, ond pidwch ar dilyn beth maen nhw'n neud. Nid fel yna mae'r arglwydd Iesu. I ni'n gallu gweld, clywed beth mae'n dweud, a gweld fel mae fywyd yn union rhywun peth, yn gwmws un peth. A mae'n help aruthrol i ni, wrth gwrs. Achos beth i ni moyn, fel pobl Iesu Grist, yw dod yn debyg i Iesu Grist. Beth yw bwriad Duw ar ein cyfer ni? Ein trawsffurfio ni i fod yn debyg i Iesu Grist. Dyna'r nod ar ein cyfer ni. Felly, mae'n sôn am y foch, troi'r foch, os bydd rhywun yn dodaro ar dy foch dde, tro'r llall ato hefyd. Mewn rhai gwledydd heddiw hyd yn oed, mae cael eich taro a cefn llaw ar eich boch yn sarhad arbennig. Dwi'n yn neis i unrhyw un, ond mae'n arwydd o sarhad. I daro rhywun, wedig yn y dwyrain, i daro rhywun fel yna ar ei foch. Chi'n sarhau rhywun, chi'n rhoi nhw lawr. I ni'n darllen yn llyfr y proffwyd Eseia, y neges yma, y gair yma nawr te, am y Meseia oedd i ddod. Rhoddais fy nghefn i'r curwyr am cernau, rhain yw'r cernau, am cernau i'r rhai a dynau'r farf. Ni chuddiais fy wyneb rhag gwaradwydd na ffoer. Beth mae'n dweud yw, mae bobl yn mynd i wneud pethau ofnadwy i'r Meseia. Maen nhw'n mynd i'w erlyd maen nhw'n mynd i'w giro fe, maen nhw'n mynd i dynnu farf, sarhau taro fe ar ei foch yn mynd i ddigwydd. A beth mae'n wneud? Dwi ddim yn tynnu nôl, dwi ddim yn troi oddi wrth hynny, mae'n derbyn hynny. Mae'n derbyn hynny. Ac wrth gwrs, pan ni'n dod at hanes Iesu Grist, a hanes y dioddefaint, dyna beth ni'n gweld. Felly Marc 14, a dechreuodd rhai boeri arno, a rhoi gorchydd ar ei wyneb, a'i gernodio, taro fe ar ei foch, ar ei cernodio, a dweud wrtho proffwyda, neu gwawd am ei ben, wrth gwrs, ac ymysododd y gwasanaethwyr arno, a dyrnodiau. Mae'n digwydd iddo fe. A beth oedd ymateb nawr te, yr arglwydd Iesu? Oedd beth oedd yn cael ei wneud yn hollol ddrwg, yn hollol anghywir, hollol amriodol, unacceptable. Hollol amriodol. Mab Duw oedd hwn, a dyma sut gafodd ei drin. Ond beth oedd ei ymateb personol Fel Duw mewn cnawd, fel dyn. Beth oedd ei ymateb Dim byd. Dim byd. Dim strancio. Dim mynnu. Dim gofyn, chi'n gwybod pwy dwi? Pam chi'n neud hyn? Dim byd. Dim byd. Dyna oedd ei ymateb Ac felly, wrth gwrs, mae wedi bod i ni yn esiampl. A beth sy'n hyfryd am yr arglwydd Iesu, nid dim ond geiriau yw nhw, chi'n gweld? Un peth yw dweud wrth rhywun o rai chi bido dial, ond pa mae'r pressure mlaen, dyw e ddim yn dial. Mae'n cyd-fynd yn union a'i ddisgeidiaeth ei hunan, ond dyw e'n fendigedig yr arglwydd Iesu. A beth mae'r Efengil yn dweutho ni, yw bod Duw trwy'r ysbryd glân
a mae'n gwneud ni fel Iesu Grist. Wrth fod mewn perthynas â Duw, wrth fod mewn perthynas real â Iesu Grist, y bwriad yw ei newid ni i fod yn debyg iddo fe. Reit, mae'n galw ar ei ddisgyblion i godi'r groes, ac wrth gwrs dyna nath yn llythrennol, a mae'n gadael i ni esiampl. Ac unwaith ddisgyblion i godi'r groes, ac wrth gwrs dyna nath yn llythrennol, a mae'n gadael i ni esiampl. Ac unwaith eto mae Pedr yn tynnu sylw at yr un peth, oherwydd dioddefodd Crist yntau, eich chi nawr, mae hyn i gyd, gan adael i chi esiampl. Okay? I chi ganlyn yn ôl ei draed ef. Mae'n siarad ar Cristion. Okay? Pan fyddai'n cael ei ddifenwi, ni fyddai'n difenwi nôl. Pan fyddai'n dioddef, ni fyddai'n bygwth, ond yn ei gyflwyno ei hun i'r un sy'n barnu'n gyfiawn. Fel Duw ddyn nawr, mae'n gadael i Dduw. Yn ei ddyndod, mae'n gadael y barnu a'r dial i ddwylo Duw. A darlun gan C.H. Spurgeon, mae'n dod lan nawr, dylen ni fod fel einion. Pan mae mwrthwl y drygionus yn dod arno ni, rhywbeth yn cael ei wneud i ni, dylen ni fod fel yr einion. Gallwn ni fod fel yr einion trwy ras Duw. Mae'r anfil, yr einion, yn cymryd y cwbl, yn dweud? Cymryd y cwbl. Pan mae'r gof yn taro. Mae'n ddarlun diddorol iawn, mae'n ddarlun rhwydd i weld a'i ddeall. Ac wedyn mae'r arglwydd yn dweud, os bydd rhywun am fynd â thi i gyfraith a chymryd y grys, gad iddo gael dyfantell hefyd, os bydd rhywun yn dorfodi o ddanfon am 1 kilometr, dos gydag ef 2. Os mae rhywun yn mynnu mynd â chi ar ryw fater, falle bod rai chi fynd, os oes rhywun yn mynd â chi. Falle bod dim dewis â chi wrth gwrs, ond ymddangos a mynd i'r llys. Ond nid eich awydd chi yw dial personol. Dyna beth mae'r arglwydd yn ei bwysleisio. Does dim lle i ysbryd cynhennus, dialgar, roi rhywun arall yn ei le. Ac oedd e'n digwydd wrth gwrs, oedd e'n digwydd yn Eglwys Corinth, yn drist iawn, oedd pobl, oedd yn Gristnogion, yn mynd â'i gilydd i gyfraith. Yn dial ar ei gilydd trwy'r gyfraith, yn anghywir. Ond weithiau, oedd pob person yn gallu cael ei orfodi i wneud rhywbeth gan y stad, gan ymerodraeth Rhufain. Ac falle bod hwnna ddim mor hawdd i droslwyddo i ni heddi, ond oedd milwr Rhufeinig a hawl, os oedd person abal, oedd yn gweld rhywun abal, lle fe ofyn iddo fe gario ei pac, neu jyst i dywys am gilometr neu am filltir. Oedd hwnna'n rhywbeth cyfreithiol, chi'n gweld? Lle oedd hawl gyda nhw'n wneud hynny. A beth mae Iesu Grist yn dweud? Pidiwch â bod yn gryntachlyd. Oedd lot o'r Iddewon yn casau y Rhufeiniaid, casau bod nhw'n cael eu gormesu gan yr ymerodraeth fawr yma. Ond yn bersonol, wedodd Iesu Grist, pidiwch â gwrthwynebu. Derbyniwch fel rhan o'r drefn. Derbyniwch A gweud y gwir, ewch yn bellach os gallwch chi. Ewch yn bellach. Pidiwch â bod yn gryntachlyd, ewch yn bellach. Os oes rhywun yn gofyn i chi am fenthyg, neu gofyn am rhywbeth, os ych chi mewn modd i'w roi rhowch Pan tad nefol ni yn rhoi i'r drwg a'r da, y cyfiawn a'r anghyfiawn. Ni wedi cael y darlun o'r einion. Ond mae yna wahaniaeth rhwng einion a clwtyn llawr, wrth gwrs. Mae yna wahaniaeth rhwng einion a clwtyn llawr. Ac ni'n gweld Iesu Grist ac
Bod e ddim yn ateb, wrth gwrs, mae e'n dweud rhywbeth pwysig pan mae o flaen yr archoffeiriad. Ni'n gweld e yn Ioan 18. Mae'n ddyfyniad eitha hir, ond mae'n werth cael e. Pam yr wyt yn fy holi i, meddai Iesu wrth yr archoffeiriad. Pam wyt ti'n holi fi nawr, hola rai sydd wedi clywed yr hyn a leferais wrth. Mae digon o bobl i roi tystiolaeth o beth wedi dysgu. Dyma'r sawl sy'n gwybod beth a ddywedais i. Pan ddywedodd hyn, rhoddodd un o'r swyddogion oedd yn sefyll yn ei ymyl gernod i Iesu. Ni daro fe. Ai felly yr wyt yn ateb yr archoffeiriad? Atebodd Iesu, os dywedais rhywbeth o'i le, rho dystiolaeth ynglyn â hynny. Ond os oedd hwn yn felly, pam yr wyt yn fy nharo? A chi'n gweld y gwahaniaeth fyna, mae'r arglwydd Iesu'n dangos bod e ddim wedi wneud dim byd o'i le, a mae'n gallu apelio at y gyfraith, mae'n gallu apelio at gydwybod bod e ddim wedi wneud dim byd o'i le, a mae'n dangos hynny. Ond ar yr un pryd, dyw e ddim yn dial yn bersonol. Ar y sawl sydd wedi daro fe ar ei foch. A mae hwnna'n falans pwysig iawn i ni i allu dweud beth i ni'n credu sy'n iawn, a bod yn dawel yn cydwybod, ger bron awdurdodau neu unrhyw un. Ond dyw hwnna ddim yr un peth a eisiau taro nôl ar dial personol sydd yn cael ei wachardd i ni trwy'r Beibl i gyd. Yr egwyddor fawr gan yr arglwydd Iesu, wrth gwrs, beth ni'n gweld ynddo fe yw cariad anhunanol at y berson arall. Hyd yn oed rhywun falle sy'n gwneud niwed ar y pryd. Cariad atyn nhw. Dyna oedd y gyfraith yn ei ddweud, pidiwch â dial, car dy gymydog fel ti dy hun. So, yr negyddol yw paid â dial, y cadarnhaol yw pam? Wel, car dy gymydog fel ti dy hun. Bod ni'n awyddus am y gorau i'r person yna. Bod ni'n awyddus am y gorau i'r person beth bynnag sydd yn wir amdano fe, beth bynnag mae wedi wneud. So falle weithiau, sôn am roi i rywun nawr te, os rywun sy'n gaeth i alcohol neu gyffuriau yn gofyn i fi am arian, dwi ddim yn rhoi arian iddyn nhw. Dwi'n gallu, ond dwi ddim. Achos, i ni'n gwybod, 99% o weithiau, beth bydd y person yn wneud ar arian. Prynu potel arall, cael ffix arall. Oedd yn arferiad yn y gogledd, 15 pint oedd y swm. A chi'n gwybod, os ydw rhywun yn gofyn am 15 pint, mae'n mynd nôl nawr, mae'n siŵr bod e'n fwy iddi, so'n gwybod. 15 pint, na beth oedd ffix yn lleol. 15 pint, yn benodol, 15 pint. A chi'n gwybod. Ond os ych chi yn caru'r person yna, bod ffordd ych chi roi arian, nid yna'r gorau, os bosib iddyn nhw. Os ych chi'n ei caru nhw, mae well rhoi cynnig bwyd, neu diod, neu ryw help arall iddyn nhw yn y sefyllfa yna. Weithiau pan mae rhywun yn troseddu ac yn gwneud niwed i bobl, ac chi'n gweld, mae'n mynd i wneud niwed i lot o bobl. Wel, mae rhaid i ni fynd ar peth at y gyfraith. Mae hynny'n iawn, i fynd am mater at y gyfraith, ond bod ni ddim a dial yn ein calon ni. Dyna sy'n cael ei warchod fan hyn, dyna sy'n cael ei ddysgu fan hyn, beth sydd yn ein calonau ni. Fel oedd yng nghalon yr arglwydd Iesu. Ac i ni'n awyddus i orchfygu drygioni gyda daioni. Ni wedi cael yn y darlleniad yn Rhufeiniaid, ond dyfynnu oedd Paul, wrth gwrs, o'r Hen Testament, unwaith eto. Llyfr y Diarhebion, ac ni'n cael y dyfyniad, os yw delyn yn newynu, rhoedd o fara i'w fwyta. Os yw'n sychedu, rhoedd o ddŵr i'w fwyta. Byddi felly'n pentyrru marwor ar ei ben ac fe dal yr arglwydd i ti. Beth yw'r ddysgeidiaeth? Wel, i ni'n bendithio ein gilydd.
Bod e'n ei drwg falle, bod e'n ei niwed mawr, i ni'n dymuno y bendithio, hyd yn oed rhoi help. Nid i wneud drwg, ond rhoi help, lle mae angen help arno fe. A mae hynny'n pentyrru marwor, hot coals. A syniad o farn Duw yw hwnna. Nid bod ni'n ei barnu nhw, ond mae'n ychwanegu at ei barn nhw, os fydden nhw ddim yn edifarhau. A ni'n gadael pethau yn llaw yr arglwydd, yn llaw y Duw. Felly, mae'r gyfraith Moses yn siarad am y barnwr, siarad am y llys. Ac dyw hwnna ddim yr un peth a safbwynt personol. Gobeithio bod fi'n gwneud yn ddigon clir, o safbwynt personol, does dim lle i ddial, taro nôl, mynnu'n ffordd ein hunain, rhoi rhywun arall yn ei lle, fel ysbryd dialgar i daro. Mae rhaid ni beidio camddefnyddio y gyfraith byth i fodloni ein dial ni, ein hawydd ni am ddial. I ni wedi profi y fath trigaredd. Fel pobl yn gyffredinol. Mae'r ddynoliaeth i gyd wedi profi trigaredd Duw. Oherwydd dyw Duw ddim yn delio gyda ni yn syth fel i ni'n haeddu. Sef pwy i ni? Tasai Duw yn edrych arno ni ac yn talu i ni yn syth yn ôl beth i ni'n haeddu, bydden ni'n para dim ar y ddaear yma, bydden ni wedi cael ein sgubo bant oherwydd ein pechod, a'n gwrthryfel, a'n anifioldeb. Mae e'n drigarog iawn. Mae e'n araf iawn i ddig. Ydy, mae'n gyfiawn. Mae'n gweithredu cyfiawnder. Ac i'r sawl sydd yn Gristion, y person sydd yn Gristion bore yma, i ni wedi cael ein derbyn oherwydd bod Duw wedi gweithredu cyfiawnder. Mae wedi dial ein pechod ni ar Iesu Grist. Mae wedi rhoi ein pechod ni ar ei fab. A wedi trigarhau wrthom ni. Mae'n gyfiawn ac yn gallu trigarhau a maddau yr un pryd, wrth gwrs. I'r person sydd ddim yn Gristion, mae Duw yn drigarog iawn. Mae'n araf iawn i ddig. Os ych chi ddim yn Gristion bore yma, ych chi dan drigaredd Duw. Ond bydd hwnna'n dod i ben rhyw ddydd. Bydd hwnna'n gorffen. Achos mae dydd o farn yn dod, mae dydd o gyfri'n dod. Ac os i ni dal heb ddod at Iesu Grist, bydd cosb y pechod yn dod arno ni wedyn, wrth gwrs. Yr unig le diogel yw yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond gwaith yr Efengyl yw gwneud pobl Dduw yn debycach i'r arglwydd Iesu ac yn debycach i'n tad Nebo. Yn araf i ddig ac yn rhydd o ysbryd dialgar personol. Dyna'i nod, dyna'i fwriad ar ein cyfer ni. A chi'n gwybod, os yw Duw yn bwriadu rhywbeth, os yw Duw yn dweud rhywbeth, os yw'r arglwydd Iesu yn dweud rhywbeth, ac yn ein galw ni i rhywbeth, mae'n siŵr o roi yn nerth i ni i'w gyflawni fe. Yn ei enw fe, trwy ei addewidion yn y Beibl, ac yn nerth yr ysbryd glân. Felly ni'n diolch i ni'n byw ar drigaredd Duw. I ni'n byw ar ei heilioni fe. I ni'n byw ar ei rasau. I ni wedi cael maddeuant, a hynny'n gyfiawn yn Iesu Grist. Ac am fod yn fwy tebyg wedyn ni, un tad Nebo ac un brawd trigarog. Amen. Wel, gawn ni ddod at yr emyn ola, mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur. Fe rhoddodd ef ei fab yn iawn i achub gwael bechadur.
Diolch am dair i ni y bore yma o arglwydd. Diolch am hyfryd eiriau'r Iesu yn cadarnhau cyfraith Duw yn yr Hen Testament. Ac o arglwydd, diolch am waith dy ras di yn yr Efengyl sydd yn newid pobl o'r tu fewn mas. Ac o arglwydd i ni eisiau bod yn bobl sydd fel Iesu Grist, sy'n dod yn fwy a mwy tebyg. Ac ni'n gorfod edifarhau i Gaerdyfron y bore yma, bod ni'n gwybod yn iawn beth yw yr awydd i ddial personol. Ni'n gwybod yn iawn beth yw arglwydd oherwydd ein hunanoldeb ni. Ac i ni'n diolch bod ti'n maddau ni trwy Iesu Grist. Diolch bod ti mor araf i ddig dy hun o arglwydd ac mor amyneddgar gyda ni. Ond diolch hefyd o arglwydd bod ti'n bwriadu ein newid ni. A'n gogoneddu ni un diwrnod i fod yn debyg iddo fe. Diolch bod yn dweud ac yn gwneud gwmws rhywun peth. Am i ni fod yn fwy tebyg. Llanw ni ar ysbryd glân o arglwydd a nertha ni i fod yn fwy tebyg i Iesu Grist. Gogoniant i thenw. Amen.